Раҫҫейри ял спорчӗн хӗллехи вӑййисене хутшӑнма тивӗҫ хастарсене нумаях пулмасть Етӗрнере палӑртрӗҫ. Халӗ вӗсем Пермь тӑрӑхӗнче иртекен ӑмӑртусене тухса кайрӗҫ. Урал тӑвӗсен ҫывӑхӗнчи Чайковски хулинчи ӑмӑртусене Чӑваш Енӗн 25 ҫынран тӑракан ушкӑнӗ хутшӑнать. Вӗсем ялта анлӑ сарӑлнӑ спортӑн сакӑр тӗсӗпе йӗлтӗрпе чупса, кире пуканӗ йӑтса, шашка-шахматпа выляса тата сӗт суса ӑмӑртаҫҫӗ. Пирӗн республика сборнӑйӗ питӗ ҫамрӑк. Вӗсенчен эпир кӗтетпӗр ҫӗнтерӳсем. Ҫамрӑксем яланах усам ҫӗнтерӳ тӑвасшӑн это. Шанатпӑр, что хамӑр регионсем хушшинче эпир призерсем пуласса. Доерсен командисем, механизаторсен командисем, шашистсен командисене, гиревиксен командисем ҫӗнтерӳҫӗсем пуласса шанатпӑр. Нумай ҫул хушши ял спортсменӗсен ушкӑнӗ улшӑнман. Кӑҫал вара хӗллехи вӑйӑсене каякансем хушшинче ҫамрӑксем те чылай. Вӗсем пӗлтӗрхи вуннӑмӗш вырӑнтан ҫӳлерех ҫӗкленесшӗн, кӗрешӳре ӑнӑҫлӑрах хӑйсене кӑтартасса шанаҫҫӗ. Халь ӗнтӗ эпир Раҫҫее капӑр, пирӗн Чӑваш Республикине хӳтӗлетпӗр тес патӗнче. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнма ӗмӗтсем пур пирӗн. Пирӗн команда питӗ ҫамрӑк халь. Вӗсен пурин те вӑй-хал нумай. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш вырӑн йышӑнатпӑрах пуль ӗнтӗ. Пӗрремӗш пулмасассӑн та на пьедестале пыма тӑрӑшатпӑр. Вӑйӑсенче хутшӑнакансен хушшинче чи вӑйлисем Удмурт Республикинчи тата Пермь крайӗн ял спортсменӗсем. Чӑваш Республикин спорт тата ял хуҫалӑх министерствисенче вара пирӗн команда вӗсенчен юлмасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов.